¿Tu refrigerador enfría menos de lo normal? Puede ser momento de darle mantenimiento. Para que funcione al 100%, sigue estos pasos básicos. Limpia las rejillas traseras cada 3 meses para evitar que el motor se sobrecaliente. Revisa las puertas y empaques. Si están sucios o dañados, el frío se escapa y el refri trabaja de más. Descongela si es necesario. Si hay hielo acumulado, tu refrigerador perderá eficiencia. No lo sobrecargues. Deja espacio para que el aire frío circule bien. Un buen mantenimiento alarga la vida de tu refri y ahorra energía. Pruébalo y verás la diferencia. Yo soy Enrique, el técnico 3.0. Hasta la próxima.